Mängutöö loengusaali partneriks on digitoote agentuur Optimist Digital. Ülikool on näha, et nii palju D&D huvilisi on saali kogunenud. Me teeme siin praegu ajalugu. Me teeme esimest avalikku sellest suurt D&D mängu Eestis üldse. Nii et hea meel on näha, et te olete tulnud siia sellest kõigest osa saama. Ja tuleb sellest suhtkohalt lühike sessioon. Üldiselt, kes on võib-olla mänginud, selle me jõuame. Aga kes on mänginud, siis te teate, et need kestavad korralikult kauem kui poolteist tundi. Aga üritame hakkama saada, vaata, mis saab. Aga meie oleme Quest, ehk siis nagu te näete suurt ka tähte. Siin, seal, osade võluvate neidude rinnal ka. Siis meie oleme hakanud siis looma Eestis D&D mikrosüüda. D&D kommuuni, ehk siis väga palju gruppid tegelikult kuskil põrandal mängivad. Aga nüüd on siis see koht loodetavasti, kus siis need kõik gruppid saavad ühineda, jagada informatsiooni, loomingut, maailma, ehitust ja ka igasuguseid muid mängujutte. Olge rääkis, et tahab natukene D&D-st üldisemalt rääkida. Ma igaks üks küsin, kui palju inimesi siit saalist on üldse kunagi D&D-ga kokku puutunud, seda mänginud või midagi sellest kuulnud? Esimida. Okei, väga hea. Siis sa ei pea palju rääkima, Olge. Okei, siis teim see, et juba teate kõike seda, mis ma räägin, aga ma räägin ühe korra veel. Kui me siin kõik ümberringi mängutöö raames käivad väga digitaalsed ekraanimängud, siis teim see, et väldib ekraane. Välja arvatud see, mis mul ekraani taga on, plus see. Aga kõik see, mis meil toimub hakkab ja kõik, mis D&D-s toimub, toimub meie enda peas, ettekujutusvõimes ja kõiges muus. Ehk siis tegemist on mitte nii väga lauamänguga, vaid laua rollimänguga, kus sa siis võtadki endale mängijana, võtad mingi rolli, mingi tegelase, läbi kelle sa mängid. Ja D&D on sündinud aastal 1974, aga see ei ole ajaloo tund. Seega lepime, et see on ainukene fakt, infakt. Ja enamasti mängitakse mängetega ja üks laua otsas enamasti, see õnnetu, kes mängiks ei saa hakata, on mängujuht ehk Dungeon Master, ehk siis mina täna õhtul. Ja D&D põhimõtteliselt ei oma piire ja D&D on väga võrratu alternatiiv igasuguste arvuti mängudele igal muule suunale. Ja nagu Martin mainis, siis viimaste aastate jooksul me oleme üritanud hakata, mõne aasta jooksul üritanud hakata nii-öelda D&D-t populariseerima tõepoolest, sest me näeme, et see on hea vaheldus kõigele sellele ekraani üleküllusele, mida me siin igapäevaselt tarbime. Ja mina olen siin sellepärast, et rääkida teile mängust Tunnels and Trolls, mis tuli 1975, mis on tegelikult tehtud Dungeons and Dragonsi inspiratsioonil, aga kuna see mäng tundus liiga keeruline, siis tegime asja kõvasti lihtsamaks. Tegelikult ei. Ma olen ka siin samamoodi selle sama pundiga siin ja minu ülesanne on kutsuda inimesi siia lauda ja seal arvuti taga natukene muusikat lasta siin vahepeal. Aitäh. Ja ma tegelikult main ära, et D&D mängu on pikad, seega tänane mäng on kahe tunnine väike sutsakas. Ja miks sutsakas on see, et esiteks teil võib igav hakata, tuleb unni peale. Ja teise poole pärast on see, et see on näidis mäng, me pakime hästi asju kokku ja elage meie koos kaasa, kes õpivad uut, kes naudivad showd. Kes lihtsalt vihkab. Need rääkige Leigoga. Tunnels and Trolls. Aga palun, meie tänased kaks mängijat istuge siis laua taha. Meie Dungeon Masteri rollis Holger ja üks mängijatest Martin. Ja siis on meil ka külalismängijad. Ma arvan, et te võib-olla kõik teate seda, et nad on ühel või teisel moel kuskil teatrilavadel või telekekraanidel. Aga kui te sealt neid ei tunne, siis tegelikult tahtsin ma siia ette täna kutsuda muusikud ja sportlased, kellest esimene siis ikkagi lisaks näitlemisoskusele helilooja. Võib ka öelda, et mingi eluperioodi jooksul bass-gitarri mängija. Ja minu üks isiklike lemmikuid teoseid tema poolt siis ilmus 2012. aastal. Selle loo nimi on 5831
Märt Koik. Teine, kelle ma siia ette tahaksin kutsuda, samuti helilooja. Ta on ka tegelikult muusikali üks samm sinna poole näitleja. Ma võin ka öelda, et ta mängis seal osa Kutt. Ja Eesti suurima padjase ja kangelane, Kristjan Lüüs. Ja muidugi meie tänane neljas mängija, näitestuudio, kruvikeeraja, põhikeeraja, kuulsa näidendi ühe palli lugu näitleja ja loomulikult Eesti kaitseväe meistrivõistlustel Kreeka-Rooma maadluses 7. koha pälvinud Rauno Meronen. Päris suur labidas. On hästi. Sügavale kaevad siit. Mitte osalat oli? Seal oli, saal oli täis. Viis. Saal oli täis vaatajaid. Nii, väga hea. Siit on loo moraal, et vaadake, mis te enda koht interneti postitad. Hakkan puhastama. Ja ma mõtlesin ka, passi mängi, Märt, sa üldse tead inimest. Ma võin lihtsalt lisainfo öelda, et see sama loo nime googeldades tuleb see ikkagi kenasti välja. Okei, jah. Oleks on need ise sisse mängid, ei need eksemplid. Mart, kui sul mikrit ei peaks olla? Peaks küll, jah. Aga see on korraldaja probleem. Sul on mikker, et ta võtse alla poole. Endiselt korraldaja probleem. Sa mäned selle just kõrtsaks ja siis... Ei, mul käidi kõik üle. Miks minul on selle ida kaitsmega selle jälle? Ta ei ilasta. See on mingi eelarve jõud. Ma sain ka endale selle. Nii, peab alla rääkima. Nii, okei. Nii, Dungeon Master. Ilad on räägitud, siis proovime natuke mängu ka. Mõned vist on nii-öelda kogemusega, mõned on vähem kogemusega. Siis on meil publik, kes ehk on õiges saalis. Oodame, et on. Kui ole, siis see saab väga imelik loeng. Nii, täna mäng on meil pealkirjaga Punase draakoni mängude öö. Ja meie täna õhtsalt kangelised on siis meie ees, et meid ei huvita, kes on Martin, kes on Märt ja kes on keegi teine. Vai te kutsume miks siin, et kuulata ja tunne õppida vist neid karakterid, kes nad nii-öelda, kelleks nad ümber keastuvad ja kellega nii-öelda kogu siis seikust ette võetakse. Meie ees on siis neli seikret erinevate taustade ja iseloomudega, aga õpime kõigepealt neid nii-öelda ükshaalt tundma. Alustame sinust, Kristjan. Võinu joh, ei liinu. Oleks ma teadnud, et ma pean ette kanna enda tegevase. Ei, muidugi, loogiline. Harjutatud jutt. Go. Minu tegelane on Bellbrix Copper Creek. Ta on halfling. Eks siis selline väike tüdruk. Ta on üks õde seitsmest. Ta on neljas õde. Ja ta on selline, noh, teate küll, noh. See keskmine ei pea olema teistele mingi suurede. Ühesõnaga, siuke ma küll välja. Tähendame, siuke ma räägi välja, see ongi täpselt minu järgi jätud. Nii, ja okei, ma ei ole kõige julgem inimene, aga ma olen väga uudisimulik. Ja mulle meeldib väga lukke muhkida ja mingid värke. Ja võib-olla toppida nina sinna, kuhu kõik ninad ei kuulu. Ja kuna ma ei ole väga vana, siis ma võib-olla on natuke naiivne suurte meeste seltskondas. Kui vana sa oled? Ma ei tea, kuidas need halflingid aastad lähevad. Aga ekva on neid umbes siuke, et nagu just gümnaasiumi lõpetan. No 19 mingid. No halfling, aga nad on neil vist mingi teine maturing age, ma ei tea. Nii hästi ma ei ole veel. 20 on piisel ka vahe. Okei, nice. Okei. Okei. Inimese aastates nagu. Jah, võile aastat. Nii, aga suurte meeste seltskonnas siin selge, et sobiks järgmiseks rääkijaks Rauno. Jah, tervist, ma olen, minu nimi on Amadeuseks Mahkina ning ma olen ka käebik nagu see kaunis neiu minu kõrval.
ma olen sõdalasmunk, ma olen treeninud aastaid ajutise tõe kloostrist ning ma olen asunud teekonnale, et leida endale 5 jüngrit, kes tuleksid minu meeskonda, et ma saavutaksin oma kloostris plaatinud taseme, et ma saaksin passiivse sissetuleku ning viia ellu oma unistused. Ühtlasi ma kardan ujumist ja ma ei soovita kellegi teil seda teha. Ja nende vahvate sellidega ma olen siis natuke saanud reisida ja olen õppinud neid tunnu, nii et ma tunnen ennast juba natuke rohkem kodus kui ajutise tõe kloostris. Aitäh! Aga jah. Nii, Martin. Ja, publik juba tagib igal pool mind. Nii, tere, mina olen Rochelieu, selline prantsuse pärane nimi. Ja kõige tavalisimas mõttes ma olen maagiliste asjade kaupmees. Ehk siis selline musketärliku välimusega, selline snoob. Ja naudin sellist elu kallimat poolt võibolla. Ja see tõttu olen ma siis harjunud läbima ühiskonna igasuguste ülemkihtidega, harjunud olema poliitiliste intriigide keskel, teinud hulganisti tagatoa kokkuleppeid ja lihtsalt manipuleerinud, et oma äri siis edendada. Ja olen siis ennast treeninud valetama, massima, veenma, esinema ja võltsima, sest niimoodi ma olen eluaeg hakkama saanud. Ja huvitav on ka see, mida seltskond teab, et tegelikult ma olen changeling, et siis ma saan käsu peale põhimõtteliselt oma kuju muuta. Ja põhimõtteliselt selle grupiga rändan ma see tõttu, et üritan siis leida mingisugused maagilisi jäsemeid, mida võibolla kuskil poest või allilma maagi mustadel turgudelt ei saa. Ja põhimõtteliselt teha, et sisuliselt olen gruppi mitu korda probleemidest välja rääkinud, et kui siin mõni võibolla valetust on muukima läinud, siis on vangist või võlast välja räägitud. Ja armastab kanda musta, kalleid musti riideid, mitte pesemata, vaid musta värvi. Ja on ka jalutuskepp kaasas kogu aeg. Aga jah. Nii, meie punt on nii peanud on olnud Amadeus, meil on Belbriks, meil on Rochelieu ja... Tervist, mina olen Kalev Nurmekond. Ja olen täiesti enda arvates väga tavaline inimene. Põhimõtteliselt elatun sellest, et pean jahti. Olen pärilt külast. Küla nimi oli Nurmekund. Isa oli seal külavanem, aga sellest ma pigemalt ei taha rääkida. Olen väga rendava eluviisiga. Kodu mul põhimõtteliselt ei ole, aga kõrtsides, kui sööma ja pakutakse. Mul on aastate jooksul kogunenud see oskus, et kui kellegil on vaja kedagi kuskilt mingisugune kolmas isik leida, kes saaks aidata leida midagi, siis tavaliselt ma võin puusat pakkudes selle inimese peale kõrtsis ka näpuga näidata, et see on see õige inimene. Nendega reisin ma koos sellepärast, et lihtsalt juhtus nii. Et natukene sissetulekut ja... Ilma pikema jututa. Ma olen suke... Lihtne inimene, ma ei vitsi sinna sigustada selles mõttes. Kui vaja, siis ma võib eelbriksi tõsta kõrgemad, et... Ei, saaks. Ei. Ei ole mingit tõstmist siin väiksema talendite tõstmist siin ei ole. See on alati. Sul on, jah, tal on taburek kaasas. Olen natukene ninakas võibolla ka. Mainiks seda. Võratab. Nii, meil on... Väga huvitav kirju, erisugune ja niisam huvitav kollektiiv koos ja Kaver. Ning te juba teate, et teid on tõeta parasemalt sattunud ühte olukorda, kus keegi kunagi maksis teie kautseni kinni ja võimaldas läbi selle, siis teie vangast välja pääsemise. Ja see oli mugav, see oli tore ja see oli hea kokku sattumus ja lootsite, et võibolla rohkem teest midagi tule. Aga... jõudis teenimuskiri. Kelle kätte see nüüd jõudis loomulikult. Jõudiskiri. Kus siis paluti? Jõudiskiri, mis siis indikeeris, et kunagi tehti teene. Tahaks nagu vastu teene. Olen sa võid tutuda kirjaga ja võibolla ka siis stuudiopublikuga jagada. Ma olen ikka kuradi käekirja reski. Sõbrad,
ilma pikema sissejuhatuseta pöördun teie poole abipalvega. Nagu tulin appi teie vabaduse... Täitsa putsis. Vabaduse... Kale, anna proovi, ma proovin, ma oskan pommanit. Nagu tulin appi teie vabaduse tagamiseks. Just, jah. Ja. Olen seekord hoopis mina see, kes abi vajab. Pelbriks, tahad proovida pommanit? Ei, aitäh. Okei. Volkunskimi ühes linnas. Volkunskimi linnas toimub kord aastas mängude ööfestival. Mis toob kohale huvilisi nii lähedalt kui kaugelt? Ma palun teil osa võtta selle aastasest festivalist, mis vaid mõne päeva pärast toimumas. Oh. No, festivalile minna. Putsi. Nii. Mida? Festivali? Ja mitte putsi. Võib-olla see festival nimi. Nii, oodake, see on kolmas paragraaf veel. Ent ei ole mu abipalve, vaid heatahtlik festivali soovitus. Vaid minu kontaktid on mind teavitanud festivali uuest juhatusest, kes kuulujutte uskudes ei ole ainult avalikkuse meelelahutuse eest väljas. Teadsin! Ei. Oot. Nii, midagi süngemat ja ohtlikumat tiirleb nende ümber. Nende ümber, mitte nende seis. Valige ja võimalusel peatage. Uurige ja võimalusel peatage. Teie teenistuses Lord Lava Saba. Võtta, et aast on nagu 765, et inimesed nagu oskavad juba lugeda. Aga no. Kalev, sul oleks väga hästi. Aitäh. Ja. See oli pakk minust väga hea. Ma veeretan, kas mulle maitseb see. 3. Sulle. No nii. Kale, ma annan seda sulle. Ma annan väike. Sa oled normaalne. No oleme ausad. Vaatame neid kahte. Ma olen väike. Nemad on lihtsalt suure. Ma olen siin üldse vett tegelikult, aga noh. Joo, see ainult vesi sealt ära. Ei, Kale, see on sulle. Tead, Kale, see juba kogud neid. Võta see ka. Aitäh. Tore, ja täna me ei liigu siit kuskile. Ma arvan, et ei, meie liigume. Kalev on täna rõõmus üle taja. Selle jaoks on võibolla mõnda veel vaja, aga... No mis asja veel vaja? Ei ole vaja. Okei. No siin tuled võõrad näad siin kohal. Juba käutalt oliks. Jaa. Ma mõtlesin, et siin uued näad tulevad, et võibolla tahate veel ja veel. Ega siin... Linnas muidu väga midagi ei toimu, aga praegu see festivali värk. Jaa, kaua see taimund on juba? Sõrv. Täna. Ja ainult täna ongi? No iga aasta täna. Iga aasta täna? Iga aasta täna. Nagu need teised pühad, mis on ainult ühe korra aastas. Lahe. Näiteks mul sünnipäev on üks kord aastas. Jah. Iga tahes. Kest, et... Aga me ei pea maksma, meil on... Jah. Meil on sõrv. Meil kutse. Okei, no see teid piiramatult loomulikult ei anna, aga tervitus hoovis kõlbab ikka. Vähemalt siin. Väga lahke teist. Võibolla järgmine jook põtkel ühkel mõnal. Teises telgis. Ja vaadake, võibolla Vilmari poole. Tal on seal omete kraami. Kuulge aga kõrtsuhärra. Teie tõenäoliselt olete selline väga informeeritud tegelane siin. Jah. Okei. Äkki oskate meile öelda, et mida siin nagu, mis see kõige huvitavam asi on, millest siin räägitud on näiteks? Ei, see on tõs... No ilmselgelt see maja, siin kus me oleme. See on päris põnev. Siis on mõned käinud vaatamas ühte seda telki, seal on mingisugune veide mingi näitemäng käimas. Ei tea, see... Kuulge, sa see tsirkuse telkiles? See on troll, ma ei lähe sinna. Ei, see... Selle soovid keemale. Aga see näitemäng on üks piklik telk seal samas lähele teekult. Sinna võite pea pista, te tunnute suuke nagu huvitav punt, et teile see meeldiks. Ja tegelikult mul onupoeg müüb see samas natukene paar telki asi koht nimega snäkkarid ja päkkarid. Ja seal saab snäkki osta, nagu, võibolla aita nagu alla võtta selle mõdul.
seal on ka tervitusnäkk olemas . ja küllap vast on küll jah , et kui enne ei ütle , et ei, ei maksa , siis küll jah . aga . kuidas on nende mõdudega ? hästi . Ma arvan , et võime edasi minna selles . maitseb poiss või ? Maitseb või ? Lähme edasi . Lähme edasi . Kuhu siis , tsirkusesse või ? ei , seal on , me ei saa minna sinna , seal on nui on suurem kui Priksi oma , et siis ta võib . aa , ta just paneb ta kotti endale , mis vahet seal on . ta on sama suur kui mina . ja keegi ei pane mind kotti . mitu sõrme ? kolm veel . no Rošeljo , näita meile siis teed , ma kõnnin su taga . millest nüüd järsku minu . sina rääkisid temaga , sina tead , kuhu minna ju . ma olin siin esimest korda . mina vaatasin , kuidas Kalev jõi terve aeg ja ei kuulanud mitte midagi . mind sõitsa ei huvita , mis ta rääkis . nii et Rošeljo . ma vaatasin , kuidas Kalev jõi . Rošeljo , Kalev ja Kalev jõi . jaa . võtame lapsed käima ja lihtsalt lähen , vaatame selle tsirku üle . kui sa oled perepileti . jaa , väga hea , nii . suudame nad ära jätta . sul on punane küüs . me saime tervitusjoogi  ja nüüd sa räägid mingist perepiletist . palun läheme ees , võtame ja lähme . ja lähme snäkkaritest läbi . okei , ja võtta snäkkarist võrdlemisi samanäoline indiviid kahe siis punutud punaka patsiga habemes ja jagab seal välja , mis tundub olevat külvatud liha või midagi , mis võib-olla võiks olla parima tahtmise juures liha . ja jagab igasugustele , kes soovivad ja ei tundu vähemalt raha vastu vahetavalt , nii et  vähemasti . võtan ühe liha . annab sulle asja , mis on nagu liha . ja näeb nagu kujutatud liha , aga sa ei ole päris kindel , et see on liha . okei , maitsen seda . see polnud kunagi veel liha . niisugune pikk suur saapad allast ja . ma vaatan , kas see meeldib mulle . kaks . oi , mul ei . ei taha . ilmselt ei ole hea ka . näkku ole . peame Kalevile vist natukene vett leidma kuskilt . peab metsast läbi minema , marju saab . me ei saa välja minna vähemalt . mul on manšid praegu . suht okei on see . poisid , mis sa siin mälute ja sööte , et esimest korda siin või kuidas läheb ? jaa , on teil midagi veel nii-öelda varietee mõttes , et . ei no selles mõttes kohanimel snäkkerid ja mäkkerid . ei no snäkke . ühesõnaga , siin saab ainult süüa . snäkki ja . ei , ma mõtlen nagu peale selle liha nagu . on midagi veel ? midagi . ei no mul on veel seda , jah . ühesõnaga , teil on see trollipilk , mis teil veel siin trollid kohad on ? Need veidikud seal teevad seda näitemängu seal omas telgis . vaatame veidrike näitemänge . Nüüd sind huvitab siis jah ? ei , trolli ma ei taha näha . see on selles samas telgis , sa saad aru sellest või ? on või ? miks nad panid trolli põrandasse kohta ? mul on neli kappa sees ja ma saan aru , et see on sama telk . vähe sellest , et ma pean sinu ülejääki sööma , beebi . sa isegi ei kuula . Kalev , see ei ole ju sama , see ei ole sama telk . see ei ole sama telk . Kalev , sa jõid . Kalevit ei tohi kuulata praegu . Kalev , sa said täpselt valesti aru . see on õige vastand . ta sõimas vihmamehe tünni , kui me sõidame  no see on nurmekundlaste värk , sa tead , aga lähme sinna piklikusse telki äkki hoopiski okay. . sest noh , troll ilmselgelt ei kõlba . absoluutselt . nii , liigute ja surute ennast , kes väiksemad võib-olla raskemini läbi , okei . jalge vahelt . läbi siis nii-öelda seltskonna , siis kui me üks Athletics , nii et paneme T20 veerema ja võtta sealt . 14 . kuskil paremal peaks olema sul tähestik kõrge nendest pandud  nii et mis on see boonus enne sinu atleetikut või akrobaatiks tegelikult muidugi . okei , 14+3 . ma veeretasin 14 , siis on veel kirjas . selle jaoks on nüansid . ja kokku on ? 14+3 peaks olema 17 minu arust . okei , sul ei ole väga probleeme , sa oma munga haridusega ja kogemusega siis põikled väga kenasti sealt vahelt läbi . tee mulle sama , ole hea . 18+ , mis asi akrobaatiks või ? 7 , 25 . Kristi matemaatika tundis . tasuti veel touch the side . täpselt , selles mõttes sul on küll massiivne . on siis kahe käe
nui , ütleme terav nui , metallnui , kuigi , aga sellega sa ei tundnud mitte kedagi nii-öelda kraapimata , et kellegi vastu minevad ka , et need kaks tükki sealt põikavad ära . Te kaks saate ka läbi , lihtsalt teie suurust on rohkem , teie laiust on rohkem seal publikus . aga nad on bodipositiivid . on okei , et te olete suuremad kui meie . eks me vahepeal kontrollime ka , kas lapsed on ikka . lapsed isegi on kohati kiiremad . mina käin kõigist 4 meetrit tagapool , sest et ma olen solvunud . sihuke kõva mäng , solvub igasugune . ma olen endast pettunud . aga tehes väike teekond ühest joogisöögisektsioonist siis nii-öelda rohkem siukse festivali mängu ja huvi meelelahutusala peale . jõuate siis selle esimese piktiku tegini , kus te kuulete ka seespoolt mingit hõiskamist ja naermist ja üldist haudvaikust . ja tegi suust sisse , korra vaadates , näete suurt silti , kus on kirjas , mis on ürituse nii-öelda temaatika ja seal on silt nimega  kartongid ja kontorid ja vaatate nii-öelda läbi , tehti siis nende suu ja siit seestpoolt näete , kuidas 5 erinevat indiviidi istuvad ühe laua ümber ja üks justkui seletab neile ja need ikka kuulavad ja viskavad mingisuguseid münte ja mingeid asju laua peale . Neist naeravad ja teevad lolli nalja ja justkui mingid kontoris oleksid või mingi muud , mingi absurdsed sõnad . ja publik ümberringi kohutavalt vait . Neljas sai . meil on mingi koosolek , lähme sega . käime hiljaks . kuhu sa räägid , Kalev tuleb alles . sinuga räägime , sinuga . ja ma kuulasin väga hästi . nii , mis me teeme ? tähendab , koosolek käib . Kuulame , millest nad räägivad . võtad hetke kuulata ja nad arutavad midagi , justkui nad on  mingile kontori koosolekule justkui jõudnud või kuulavad pealt mingit kontori koosolekut ja siis nad mõtlevad , et kas nad lähevad segama , kas nad lähevad ära , kas nad jäävad kuulama . ja siis nad jäävad ootama seda kirjeldust . Kuulge , mina ütlen , et ma olen küll põnevil , mida nad otsustavad teha . jube , ma ei tea . uskumatu , kuidagi inimesed tegelevad . kas ma lasen korra pilguga üle selle kogu selle rahva , kas tundub keegi , kes nagu eristub või ma ei kujuta ette , kas ma mõtlesin nagu on silma siukse asja . anname üks perception check . Perseptsioon . Perseptsioon . 4+ ma ei saa midagi aru vahet . mis sa kokku tulid ? Kus ma perception'it näen ? paremal skill'il . jaa , perception . 4+2 on siis 6 . okei , vaatad , kuidas seda publikut suures pildis saad , sulandud kõik ühte  ja sinu tähelepanu tõmbab ikkagi see väga intrigeeriv mäng , mis on seal laua taga jutustavad . ja eriti paelub sind just see üks indiviid , kes on seal mängulaua lõpus , kes kirjeldab neile neljale ülejäänud tüübile , kes nii silmad täis armastuselt jälgivad seda indiviidi . see ja ta on hästi ilus või ? raske kirjeldada , aga tõenäoliselt . aga see , kas Belbrixile ? ta , mis rassist ta on üldse ? ta on tõepoolest inimene . inimene ? meeldib iga point . ei midagi siis . ta ei ole jah suurem asi nii-öelda . veel ma nägin , et sa tšekkisid seda laua otsas istujat . nagu su pilk käis . kate ei ole . su pilk käis ülevalt alla , mis on selline kehakeele mõttes selline , et sa hindasid teda kui võimalikku partnerit . ta tundub huvitav inimene , ole vait , vaata , ta on kõige targem ilmselgelt , siin toas tema räägib . no laua otsas on kõige targemad , teised , kes on seal kõrval , tavaliselt kuulavad teda . no näed . Sorry , kas halflingid ei vaatagi kõigile alt üles alati või ? ei , kui sa kükitad , ole vait . kusjuures , Kalev , ma olen päris mitu kohtingut niimoodi luhta ajanud . mida ? ja mul on päris mitu kohtingut halvasti läinud , kuna ma hindan valesti , kuidas inimesed vaatavad käbikuid . Mm. ja ma naeran , nad vaatavad mind nagu põlastavalt ülevalt alla . millal sa käisid üldse viimati ? Sorry , kas me tulime mingisse tuppa ja hakkasime kohtingutest rääkima või ? sa alustasid . ei , don't get me wrong , see on väga põnev . aga see oli väga Steam'i . palju me seda nagu üleüldse seda segame seda mängu või alustame kõik kuulavad ja me hakkame seda rääkima või ? ei tundu väga segavat , pigem vaat kui sa nii-öelda kaugel ukse peal kuulad , et
teie ja seal laua vahele jääb siis publikum . Olge ühesõnaga , kui me kuskil kongis oleme , mul on aega teile rääkida kõikidest oma kolmest kohtingust . Okay. Ma olen valmis selle nimel isegi oma ameti maha põlema , et mitte sellisesse olukorda sattuda . Õnneks on telgid siin pole uksi . just . nii et ma arvan , et sinna telki pole asja . vist . mis me teeme ? vaatame seda mängu näiteks . mis me vahime sellest , sa pead eriline luuser olema , et sa istud ja vahid sellest , lähme edasi . Kalev , ma olen sinuga nõus . teate . ma ei tea , mind küll paeldas . seltsimehed . Rochelieu . tundub , et me vist ikkagi peame sinna trolli juurde minema . miks ? kas te teete seal ? kas te ootate väljas ? Lähme sinna , troll , saate pähe selle kaitsega . aga miks see nii on ? Miks sa eeldad alati ? äkki ta on lõbus troll ? jah  miks talle siis nui kätte anti ? Ole lõbus sellega . ta teeb nalja sellega , ta žonglöörib . kas ta žonglöörib seda ? Lähme vaatame , okei , lähme vaatame , kuidas žonglöörib siis traditsioon . see nüüd motiveerib . kas sa oled veel žonglöörinud trolli ? Lähme . sa oled kuradi žonglöörinud trolli . Lähme , äkki hakkab teiega ka žonglöörima , see on vahva . Lähme edasi . okei  lahkuti siis sellest väga põnevast ja pingsast tekist , kus nad tundsid mingisse konflikti sattuvalt enne teie vahetult ära minekut , aga jõudsid mingile arusaamale , et mingid sõnad faks ja piiper , ma ei tea , sellepärast keegi ei tea , aga publikule väga meeldis . igatahes te lahkute sealt ja võtate suunaks siis selle kõige suurema telgi , mis on siis , kus ees resideerub härra troll  vähemalt nõiaga , žongleerimist ei paista konkreetselt toimuvat või pealtnäha vähemalt paistab , et tema peas või tema elus või temas väga palju ei toimu . kas ta tundub mulle ohtlik ? aga kas olukord tundub mulle ohtlik ? ta on sinust 2,5 meetrit pikem , see ilmselgelt annab veidike indikatsiooni ohtlikkusest , kui ka laiem ilmselgelt  ja aga noh , ta ei tundu agressiivne konkreetselt okay. kellegi pihta , temast möödutakse võib-olla 2 meetri kauguselt , kõnnitakse mööda okay, . aga okay. keegi telki ei sisene , keegi telki ei välju . okei okay, , ma alati jälgin teda poole silmaga . teate , ma ütlen , et siin on päris palju põnevaid asju , mida vaadata , teha , aga see troll on kõige igavam ekspeditsioon . no asi võib muutuda päris põnevaks , kui ta saab teada , et meie olime need , kes trolli soo põlema panid , nii et . Nüüd lihtsalt lähme . Lähme ütlema talle seda asja . on 4 jooki hinge all siin . huvitav , et Rochelieu on nagu see mees , kes nagu räägib kõikidesse olukordadesse ennast sinusest välja , siis läheb trolli juurde , ütleb kuule , muuseas , me panime trolli su põlema . sa tahad ta nägu näha ? ta tahab väljakutset endale . ja mul on vaja olukorda , millest meid välja rääkida . ma teen siiski . miks me sinuga koos oleme ? ma teeks siiski ettepaneku . nii . kuulata neid kohtingu lugusid , mis ma tahtsin enne rääkida . Puts. Kas sa tahad vannvangi minna või ? õige küll . seal oli tingimus . eeltingimus on , me oleme kongis . ma vaatan , kas on seal neid mente või politseiniku laadse tegevusi . 7 pluss . kellel on poliisi selja taga . 7 miinus 1 , 6 . sa vaatad ringi , otsid nii-öelda kaasajast võttes mente või politseid või neid tüüpe  ja konkreetselt mingit ülikonda või mingit vormi sai silma kellegi seljas . aga su tähelepanu tõmbab üks rärmakam sektsioon festivali mängude alast , kus ports väga turske kehaehitusega nii halfringe , dwarfe , inimesi kui ka on ka isegi poolorke , kes siis üksteise järel suurt haamrit käes hoides löövad pikki mingit kellukest  mille peale siis midagi liigub ja kõik hõiskavad . see vähemalt paistab sulle kõige autoriteetsem asukoht selles festivalis , vähemalt selles rondiga . nii , palun väga , nägime trolli ära . ja ta ei žonglöörinud muideks . jah . Te ei vihastanud teda veel välja .
nii , kuulge , ühesõnaga asi on selles , et me tegelikult tulime siia nii-öelda juhatustuuri . ehk siis vaevalt me nagu meelelahutusest nüüd leiame . õige , Roger . see on hea mõte tegelikult . võib-olla tuleks vaadata , et kuhu tavarahvast ei lasta ja minna sinna . jah , kuhu ? trollist mööda , lihtsalt ma ei tea . Äkki läheb keegi asja hästi lihtne , äkki me lihtsalt küsime selle trolli käest . äkki sa oskad trolliga rääkida ? äkki on keegi välja õpetanud talle jah või ei ? no räägi . mina . palun . Kalev . sina oled ennast julgeks joonud . sa oled nii julge , jumal hoidku . kuidas sa saad ? sa oled kõige lähemal nagunii . vaata , kui suur mees sa oled , Kalev . eriti minusuguse väikse . nagu ütles mu isa . pohhui . ma lähen astun trolli juurde ja küsin ta käest , kas me võime sisse minna , meid on kutsutud . okei okay, , astun siis trolli juurde . sa näed juba kuskil 2 meetri pealt ta vist fokusseerib ja fikseerib sinu nii-öelda liikumist , jälgib seda ja jõuad lähedale , küsid . ah . Kalev , proovi uuesti . mina , nemad , kas võime minna sisse ? Sisse ei või , Borgir valvab ja Borgir ei luba . Kalev , näita talle näppu . üritan samal ajal Kalev näppu näitab tema kuskilt luureta tema tagant . anna mulle stealth . Stealth , mida pluss 5 ka veel oh! . 16+5 , 21 . okei okay. . Kalev samal ajal tehes näpumängu , mis siis valgustab meid kõiki . kaotas momenti , Belbriks põikab nii-öelda selja taha ja selja tagant mööda trollist , kes . ta on väga lummatud sellest valgusshow'st , võiks arvata , et ta pole kogu aeg näinud seda . kuigi väga tihti taevas plahvatab jälle , see valgusshow on veel üks ja põikab mööda ning sellesama selgi suu  nii-öelda on siis sinu ees , võid sinna sisse ronida , kui sa soovid sõba maha , et okei , ronid sisse ning telgi nii-öelda pidade vahelt sisse pugedes sa leiad ennast veidikene erinevast kohast . sa eeldasid tsirkuse telgi sisemust . see paistab olevat nagu mingisuguse kiriku või katedraali või vanema hoone , kivist hoone eesruum , mida ees on metallist võrka või aeg . Aha, aga minu ees on mingi uks kinni või ? just , sama see nii-öelda see toigastest aed , metallist , sõnad . aga kas ma näen kedagi seal sees või ? Anna mulle perception , kui sa nüüd nii-öelda pimedad , see on suht hämar situatsioon , aga . 5+2 , 7 . nagu ma ütlesin , on pime . ja silmad veel harjuvad . ja  midagi seal seespool paistab olevat ilmselgelt seal , see ruum vähemalt läheb edasi mingisse suuremasse alasse ruumi . okei , ma otsin mingisuguse koha , kus ma veits saan nagu olla peidus ja ootan sõpru . okei okay, , anna mulle viskas sealt ja teie nägite , kui nägite , kes nägi ? 16 . sa arvad , et sa peidus ? jah . Teie nägite , et Belbriks kasutas võimalust , siis kui sa näppu vibutasid . avateos vaata sellega nüüd see probleem , et isegi kui meie saame mööda , siis Kalev . kas see troll vaatab üles ilutulestikku või ? ta jälgib nii-öelda poole peal , et noh , see , kus see valgus tulema hakkab , on see nagu see kõige okay. huvitavam . selles mõttes mul ei ole nii targemat teha , ma ootan , kuni mul kuradi sumin üle läheb , te võite seal sees ära käia . olgu . kui just keegi tahab üle võtta või noh , selles mõttes . ma võib-olla 2 tunni pärast võtaks  asi seegi . Nonii , aga siis Bell , ma tulen ka . on just jah . nii sa ütled , et Bell , ma tulen . 1+5 . nice . okei . õnneks mul on +5 , see on positiivne . täiega palju pluss . okei okay. Kas Roger teil liitub selle ekspeditsiooniga või ta veel vaatab ? ma korra vaatan Kalevit ja siis seda trolli ja siis uuesti Kalevit ja siis mõtlen , et see väga jätkusuutlik plaan siin meil ei ole hetkel . ja ütlen Kalevile , et
ma võtan üle . palun väga . ja siis vibutan natuke ise sõrmi . tehes siis nii-öelda sõrmkonna vahetuse , samal ajal amadeus , eks machina . üritab nii-öelda saatust siis nii-öelda enda näpu ümber väänata ja pugeda nagu hetk tagasi samasugune , samalaadne vormid vähemalt Velbrix tegi . aga seevastu sinu üritus seda kõike teha , sama see toigas , mida sa kasutad võitlemiseks , see kuidagi jääb , takerdub sellesama trolli kuskile nii-öelda rõivasse . ainus rõivas , mis tal loomulikult on see , mis varjab tema individuaalset ala ja takerdub sinna ning tema tähelepanu vibutamiselt nüüd , mis on vahetunud , vähemalt näpu mõttes vahetunud . nüüd vaatab üle õla ning näeb sind seal . ei , kuhugi ei lase sisse . ja viskab su tagasi välja . ei tohi minna , öeldi , et ei lähe sisse , ei lähe välja , kuhugi ei lase , ei  see on üks neid targematest . härra troll . nii . tšau . mina . Borgil . Borgil . meeldib tutvuda , härra . Rošeljo . miks sa oled siin ? Borgil on ülesanne , öeldi , mitte keegi sisse , mitte keegi välja . kes andis sulle sihukese ülesande ? jaa , andis . ahah , andis . aga kas sa ei tunne , et sa nagu jääd natuke lõbust ilma ? jääd natukene võib-olla lõbust ilma , joogist ilma , söögist ilma ? või , joogis küll ära ei ütleks , aga Borgil peab sõna , Borgil ei lähe kuskile . Aga ja, kas meie äkki kuidagi jõuaksime mingisugusele kokkuleppele ? ja ma arvan tegelikult , et on aeg . palun ära sega praegu . oota , mul on mõte . nii . mine naudi sina festivali , meie kolmekesi valvame , keegi sisse ei saa , keegi välja ei saa . tegelikult hea mõte . ja . 10 minutit . puhka 10 minutit . tead . me vannume südamlikult . võta 15 . teeme ekstra 5 täna . no 10 kuni 15 põhimõtteliselt . anna mulle persuasion check . abiga . 19 + 2 . Nice. Slam dunk . sa viid selle koju selle rooli pärast . oi , ja Borgil läks küll , aga Borgil peab valvama , aga kui sina valvad , siis sina Borgil ja mina lähen jooma . ja te tulete ka ? me valvame teda . sa oled nagu tema Borgil . ja sina ? ma olen tema Borgil . ei , tema on Borgil . vaata , teeme niimoodi , et mina valvan ja sina valvad . Helki . ühesõnaga , mine . kuidas on võimalik , et ta üldse pandi seda telki valvama , kui ta nii loll on ? ta on suur . ta on lolli kindel ka . ta kuuleb , et sa ütled niimoodi . ja sa võid solva , Kalev , ma juba valvan seda telki siin . on väike küll , aga mitte rumal . mitte tema , kui sina . jah , rumal . mitte väga . no natukene nii väike , kui sa oled . jah . üsna väike . aga . Mõdu saab , jube hea . saab või ? saab . Te valvate ? ja , me valvame . Borgil läheb ? Läheb . Te olete Borgil ? ja . aga kõik Borgil ? ja . aga Borgil läheb joob . Läheb . hakkab tuterdama , minema raskel sammul , kuigi mis paistab , et ta on rõõmus samm ja kõik küpsakas samm , aga ta ikkagi troll , nii et ta tuterdab pika sammuga . Ei, nii kui uksest väljas on , nii me läheme kohe sinna , mina olen , lähen kohe sinna . me ei valvegi sisse , lähme siis . okei . võite sinna . ei , me ootame ära , tuleb tagasi . äkki tuleb tema palk , ei lähme sisse . nii , te kolm tükki siis ronite sinna telgi sisse ja taaskord tegemist ei ole telgi sisemusega , tegemist on justkui mingi kiriku või vana hoone , kivihoone sisemusega ja  mingisugune eeskoda ,
mida siis tellitud uks otsees blokeerib. Ja Bellbricksi otsalt ei silma mitte keegi teist. Kadunud. Bell, kus te nii kaua olite? Meil olid läbirääkimised. Mis läbirääkimised? Ma lihtsalt tulin läbi. Kas sa? Me säbisime tööle ennast. Jep, me saime tööd. Lahe. Jaa. Kuule, siit ei saas läbi. Siin on need trellid ees. Sisse vaatsid. Bell, miks sa uks lahti ei tee? Kas see tuleb lahti või? Kui sa poolid jäält linki. Logistel. Kinni. See on reaalselt see, mida sa teed. See on su töö. Sa tahad öelda, et sa tulid sisse ja jäid meid ootama. Sa nägid lukustatud ust Bellbricks, kes ei suuda mitte kunagi ära öelda, kui ta näeb lukus ust. Ja ta lihtsalt istus ja ootas samal ajal, kui me vestasime. Ma olen teise patrolliga, kui ma kunagi näinud olen. Jah, aga vaata, see teie asja oli nii huvitav. Et ma tahtsin oodata nüüd enne. Okei, ei. Ühesõnaga. Ma ei tea, äkki ma proovin selle lukus. Mina seisan valvuri koha peal, juhus kui tuleb troll tagasi. Ja siis ma olen nagu valves jutumärkides. Jah, ma vilistan siis kui korras. Nice. Pilbrik, sulle hea, anna mulle üks sleight of hand. Sleight of hand. Hakkad lukku nogistama ja nogistama. Oi. 7+5. Okei, siin me jäämegi. Kui Borgeri tagasi tuleb, siis... Just siis saab lõks, vaata. See lukk tundub võibolla veidike keerukam või millest teist midagi selle väga harjunud, aga tegelikult see väga palju selle vastupanu ei osutagi. Et miisuse poole minutiga, kui niimoodi logistad seal oma tööriistu ja lõpuks uks avaneb vähem. Tada! Jumal tänatud. Eemile kord läks reaalselt. Oota, kui Bell oli meiega kongis kaasas. No teate küll, kui te üldiselt lukku lahti ei saa, siis läheb käiku seal. Jah. Te kõik kuulete, mis tundub olemat väga rasked sammud väljaspool telki. Enapäev nobedama sammul liikumas telgi siis ees külje poole. Lähme sisse tõmba ukse kinni. Äkki vaatame enne, piilume äkki usel, et kui päris on nagu hurraaga sisse jooks. Jah, meil on valgur ju. Jah, sina näed seda vähemasti. Kindlasti. Sa näed Borgerit, kes liigub tagasi küll paarudes ja mõlemas käes on tema üks väiksel nii-öelda õllekapasotid. Ja liigub tee poole. Ühtlegi, et lehvitab sulle. Borger! Mul läks asti. Kas sina lähed jooma ja mina vab... Ei. Siis... Sisse ei saa keegi, välja ei saa keegi. Pööra ümber. Aga miks ei saa? Mind pandi siia valvama. Aga kes sa pani? Sisse ei saa keegi, välja ei saa keegi. Mina Bolger. Mina Bolger? Mina Bolger. Sina avateus. Sinu sõbrad läksid ära. Mine ei otsi ülesse. Oi. Ja jookseb. Sinna poole, mis läpuga näisid. Sobad! Ja lippab. Ma pööran ümber ja ühinen oma seltskonnaga. Ühines selle eesumme, kus on suks nii-öelda natukene irvakil ja lahti. Amadeus, ma pean ütlema, et see oli võrd. Mina Borg. Sõjast lähemaks jäi see nimi. Vaatan seal tukse vahelt, mida ma näen. Okei, vaatan tukse vahelt sisse poole. Jätkuvalt pimedam ruum, aga nüüd natuke on silmad harjunud ja natuke võtad rohkem aega ja on rahulik hetk. Sa näed, mis paistab olevalt, mis sa kujuta ette, on katedrali sisemus. Katedral, mis see, et ei tohiks või peaks mahtuma siia festivali konteksti ja festivali nii-öelda teki. Ja tundub sõike nii-öelda varemetes sõike... kiriku sisemus erinevad piilarid ja postid ning ruumi keskel tõmbab su tähelepanu ja veidike veidele, et sa varem seda ei märganud, kuigi sa väga teraselt vaatsid. Kuskil sõike 2-meetrine punane muna, kivi laadne, väikeste pragudega ja sel ümber lendamas mitmed paperisedelid ja lipikud mõned sajad lausa. Need teevad ringe sel ümber, mingi meetrite 2 meetri kaugusel. Säsi, see on. Rochelieu teada. Rochelieu, see on sinu teema.
munad on minu teema . ei , lendavad värvilised asjad . ei ole näinud , aga ma üritan läheneda nii palju , et äkki mul õnnestub üks napsata õhust kinni see lendav paberi . Selleks sa pead , ma kirjeldan , sa pead selleks umbes kahe meetri , kahe poole meetri kaugusel sellest munast minema , mis ruumi üsna keskel ning visuaalselt jätab sind üsna kaitsetuks , nimetame niimoodi . aga ma esmalt viskan nii-öelda pilgu . nii-öelda , kui ma lähen lähemale järjest , siis . anname üks perseptsioon tegelikult . üks kuldi pilk . armas . seitse . sa ei silma kedagi seal otseselt kõndimas , ühtegi trolli ei paista olevat ja . spetsiifiliselt seda . sedelid on kõik seal ümberringi lendavad ja . midagi ei ripu alla laes . ei ripu ühtegi nahkhiirt näha , et hüppas su kohe kraesse ja ei midagi . mis võib-olla natukene keskendub sellele sedelitele , tõmbab su tähelepanu on see , et neil ei ole mitte sedel mingite kirjadega või mingid raamatulehed , vaid need on , mis paistavad nagu piletid olevat  ja nende peal ei ole mitte tekst , vaid on kellegi isiku pilt , isikute pildid . igal sedelil on eraldi pilt , on punapäid , on rohelisi juukseid , on halli juukseid , on inimesi , päkkareid , kääbikuid ja erisuguseid . osad neist sedelitest on ka tühjad , kuskil 20 sedelit on tühjad . väga ebamäärasel lugemisel . ma võin väita  suhteliselt kindel , et see võib olla see , miks meid siia kutsuti . suur õõguasi keset tuba . ja põnev , kas on ohtlik ka , ei tea . aga see on ilus . peaks korraldajatega rääkima , äkki nad ei tea . äkki see ongi korraldaja . sest et midagi süngemat ja ohtlikumat tiirleb nende ümber . Aga ei no jah , selles mõttes . muna on organiseerija . siin maailmas on kõik võimalik . Kalev , palun aita meid . ma ei tea , mina ise , ma laseks vibuga selle kuradi muna pihta , vaatame , mis juhtub . Kas see on su esimene lahendus kõikidele uutele olukordadele ? Kaleviga muuseumisse ei lähe . pilt on maas lihtsalt . mis see on , kas on inimene või kivi ? ma proovin vibuga . ei , väga hea , kombi seda noolega . aga on kedagi , ühtegi . kombi noolega , vaata , mis juhtub . kedagi ümber ei ole . sulle silma ei jää . aitäh . lase nihki see muna . ei , ma selles mõttes , ma jään oma plaani juurde , et kui mulle midagi kahtlast ei tunda , siis ma lähen üritan snatch ida ühe . seepärast kahtlast tuleb kohe kindlasti , et see on sedelid , mis lendavad õhus ja kahe meetri kuna , aga oleneb , kus on sinu nivoo või see läbi kahtlusel . ma liigun temaga kaasa , tema selja taga vaid . okei , hoidke silmad lahti . ja ikka . ja . anna mulle , andke mulle perception , kes vaatavad ja kalab hästi majad oh. . ma veeretaks seda tärgit siis . 19 . seitse . 15 . okei , seitse . ei , mul on 19 . okei , võrratu . Te kaks . selles mõttes , Ambo , tead , sina märkad küll umbes samalaadset olukorda , et need lendavad ja huvitav , tähelepanuväärne . väga palju ohtlikku ilmselgelt midagi ei paista . ja te kaks  terasema pilguga nüüd jälgite seda nii tiirlevaid sitikesi kui ka seda muna ennast ja üks hetk kuulete üleval plahvatust , väikest . ja väikest sähvatust vastu , mis tundub veider , sest tegemist on kiriku seinaga seestpoolt . aga ilmselgelt valgus läheb vastu mingisugust telgipinda ja üks sedel tekib juurde . ja sedeli peale joonistub üks sihuke hallipäine päkkarihärra . Te umbes loete väga täpselt , veider küll , aga kokku kuskil 17 sedelit . ja hetk hiljem veel üks väike plahvatus ja loete kokku 16 sedelit . uus nägu tekib . mis asja , ma ei saa midagi aru praegu , oota . oota , siin on mingi seos on siin lendab , sulle ei tundu või ? mina vaatan , mulle tundub kõik
väga-väga ei , aga ma mõtlen , et see plahvatuste värgid nagu üldse nagu . Mu näpp plahvatab . Sorry , kas me vaatame sama asja ? Kas juhtub midagi , kui ? Ah, jah , seda ma nägin , jah . nägid , jah ? ei nagu . pälgub . kui sa pöörasid tähelepanu , ma märkasin . kirjadega midagi samal ajal . kas tunnistad kirju või ? ei , ma lihtsalt . ei , siis kirjad ei tee teist näoga . aga kui sa niimoodi küsid , siis ma ei tunnista kirju . see läheb väga sujuvalt , kirjad vahelt mööda , kirjad tõmbavad eemale ja tõmbavad tagasi kokku . see on siuke nagu , justkui nagu mingisuguse planeedi need rõngad , mis koosnes mingitest asjadest , samamoodi siis need on orbiidis justkui selle . see hoone või see nii-öelda telk ja kõik see , see on nagu väljapoolt paistis ka , et see on kõige suurem . see oli tunduvalt suurem , kõige kõrgemad hooned seal võib-olla olid mingi 6-7 meetrised ja see on 40-50 meetrit oli umbes . mis sa arvad ? ma ei saa mitte mõndagi aru , selles mõttes , siin on lihtsalt mingi kuradi kera onju , ma ei tea , mina ise ütlen ausalt , ma kirjutas otsa ringi , ma läks minema , ma ei saa aru . nagu selles mõttes , kui . ma olen nõus , see tüüp , kes meid coach'ini maksis meile , saatis kirja kõige krüptilisema ülesandega , mis maailmas olla saab . ma lasen vibuga seda muna . ei , ma püüan teda takistada , kuna ma pole nõus sellega . anna mulle dexterity check , mis on siis nii-öelda see plussnumber seal vasakus tulbas . Ja sina , hea Kalev , anna mulle , sa näed siin siukest kasti , saving throws , tee mulle sama veeretus ja dexterity save ehk siis sina ütled reageerida , tema ütleb reageerida . ma veeretus 19 ja ma olen +3 . okei , 22 ja . No, vähem , oluliselt vähem selles mõttes . okei , 11 . Kalev tõmbab oma vibu pinna ja enam-vähem täpselt hakkab juba sihtima , võib-olla käsi on sirg juba . ja viimasel hetkel , kui läheb ka nool , hakkab lendu minema , siis amatööri käsi võtab sealt lõpus kinni noole peast ja wow. . ei liigu . okei . mis sinu jaoks arvates tundub niimoodi aga okei ? ja ma olin , hüppasin ka . sa oled kiire . mul lihtsalt vedas . kas ta lasi sulle läbi käe ka või näita ? Natuke on valus . ja vastu . me võime pärast kahekesi parandada . mida ? saaksid selle aga . võib-olla , oota , ma viskan mingisuguse , kas ma tajun mingit firki siin või ? on insight . kas meil on naiselik intuitsioon ? tajub flirti siin , mis asja ma pidin . Insight . see on siuke nii-öelda inimeste lugemine või teiste lugemine . Insight . 6+0 . ma ei saa midagi aru . räägib minuga . kui palju seal taga seda oli , seda flirti , ma küsin nii-öelda . mul või ? ja oli küll jah . mul on ka niimoodi , selles mõttes ei , ta nagu tundub päriselt , et noh  aga mitte kui sa oskad abistada või tead nagu väärt tiimi liige , ei , mitte midagi muud ei ole . ei . okei . võib-olla ei ole kõige targem nagu kohe . selle kõige . katsu seda . imelikum asja . katsu seda . no pigem võiks noolega katsuda . sa just ütlesid . Võta see nool , katsu selle noolega . katsu mingi, noolega . mingi toika . niimoodi , et sa katki teed lihtsalt katsud . nool ongi toigas , see lihtsalt . see on terav . samamoodi ju seal on toigas . mul on toigas . kas sa tahad sellega , Kalev , katsuda seda muna ? ta ei taha teda . nagu ütles mu isa . puhvi . Nonii . võta toigad . katsud toikaga muna . okei . siis on niimoodi . Läheb Kalev vapra sammuga , võõra toikaga muna katsuma . ühelt poolt . teed õigesti kuks vastu muna väliskihti ning vaikus . aga samas sa näed silmanurgast , seda kõik näete , kuidas needsamad sedelid hakkavad vaikselt eemale nüüd nihkuma . endiselt ringlevad , aga eemale ja väike ragin munas , väike liikumine  nii poisid persest , kui ma eemale natuke . halb mõte oli , kelle mõte see oli ? ja veel üks oli . su isa ütles pohhui . Kalev , viska mu see toigas . nii , kiired reaktsioonid ja reageerimine tehtud , aga samal ajal sama
suur muna hakkab tagisema ja värisema veel rohkem ja veel rohkem ning näete , kuidas mingid tükikesi kukutavad küljest ära ja needsamad sedelid kaugenevad kuni jõuavad kuskil 5-6 meetri kauguseni sellest nii-öelda raadiuse mõttes . ja vaikselt hakkab seal türat tükke elemente kukkuma sellest kivist ja sellest munast ja see tundub seest olevat nii-öelda auravat , mingid väiksed nii-öelda leigid isegi tekivad sealt seestpoolt ja hetke pealt see lennab kildudeks ning igal pool mööda ruumi on seinad täis neid sama tükke ja keskel tundub olevat mingisugune punakas lihajaas olevus , kes mahuks sihukese suurusega muna sisse . ja vaikselt hakkab oma tiibu lahti tegema ning te näete nii-öelda enda keskel , enda ees , enda lähedal värskelt sündinud , värskelt ärganud oma unest draakonit , mis kerkib teie kohale peast jala tallani kuskil 10 meetrit , 12 meetrit . raske võib-olla hinnata , pole olulinegi . ja jälgib teid , vaatab teid kõiki ja räuskab ja läheb tuld igas suunas , mis koheselt ei põleta , vaid pigem tekitab väikese kuvandi ümberringi . ja kui te olete nii head , siis veeretage mulle initiative , mis määrab lahingu järjekorra . Tore , pidid sa näppima seda muna ? Toigas , muidu sinu käes , sinu kord on . ma jooksin ju sinna seina äärde . aga minu kord on näppida teda . mine toikagi nüüd . panen . kuidas sa selle muna siis ära mahtusid üldse ? lampi lihtsalt 10 meetrit . maagia . tal olid tiivad koos . ema tõi tordi . kus me oleme ? mida ? Dungeon küll , aga näed , raamaturiiu on olemas . kõvasti . ikkagi intelligentsed trollid . võiks sinnapoole vaadata . võiks sinna . jah . nii . nii . no . oled hea , paneme nüüd teid siia paika ka kenasti . võib näiteks üle avale või ? mis ? võib lähemale veel või ? nii palju . jah . kõik . No, nagu päris . ma paigutan toika siia , sina paned jooksu . ma sul liiga lähedal . keemia . panen siia toika juurde . jah , täpselt ja teil on kindlasti kiirus ja sulgudes nii-öelda ruutud arv , mis te olete suutelised ühe käigu jooksul liikuma . Ja. Suur draakon . nii . vaatame , mis tema järjekord tuleb . okei okay. Head , andke mulle oma initsiendi numbrid , kes on kõige kõrgem . 20-25 . mul on 18+3 . 21 . 17 . 20 kas 15 mul on 8 kokku ja ma reageerin nagu taburi lähed ümber nii ja teie ees siis nii-öelda sulg , tuld sülgav draakon , kes vaatab teie poole kui kedagi , kes segas tema uinakut , äratas ta ülesse ning väga sobivalt tõi ka snäki kohale . vingutatud liha mõne puhul . nii , Amadeus , olles esimene , kes jõuab reageerida . mis sa soovid teha peale ära jooksmise ? ma soovin siis varjuda selle samba taha , mis on minust paremal . võid liigutada ennast maha . Nii . kas sa soovid rünnata , saad liikuda oma nii-öelda liikumise koguse jagu , mis on sul 7 ruutu , saad kõige päevada . aga tegelikult siis ma , kui ma saan , ma tahaksin . 1, 2, 3, 4, 5, 6 siia . okei okay. , liigud taas sinna ilusti teise posti taha . ehk siis kangelasik . ja kas sa , kui sa nii-öelda jooksed lähedale , sa võid rünnata  aga sul vist , sa vist ei ole rünnaku valmis praegu , nagu näha , selle postiga koos tantsides . ma siis eeldan , et see on sinu käik .
sama kõik jah ? Kas ma saan mingi , ei vist ei saa . küsi . kas ma saan võtta mingi sellise nii-öelda half action alles jätta ja siis ma saan pärast seda juurde võtta ? ei . X-Comi on päris mänginud väga hea . saad panna nii-öelda , öelda , et sa kehtestad mingid reeglid , et kui ta tuleb mulle löömisulatusse , ma löön . näiteks on üks , mis saab teha . ma kehtestan siis sellise reegli . okei , siis on niimoodi . see on ready action nii-öelda , et ma olen selleks valmis , okei . Kalev , ole hea . mina ilmselt liiguks ka , ma liiguks 1, 2, 3, 4 siia . ja ma ilmselt vinnastaks vibu valmis . nii kui , noh , ühesõnaga nii kui liigutab , üritaks silmade vahele lasta kohe . okei , võrreldes . okei , Rašile . ja kõigepealt kui nii-öelda toimub see koorumine seal , siis pärast seda , kui ma näen , mis sealt on välja ilmunud , siis ma tsiteerin meie kallist sõpra ja ütlen putsis . ja siis . ja siis ma vaatan enda ümbert , näen , et seal on silmapiiril mul mõdu . näen , et mul on seal priks on mul silmapiiril . ja teen talle nii kaugelt silma , ütlen , et kasvatajad väike , aga hingelt oled suur . ja see tähendab , et sul on inspiration ehk siis sa saad endale veeretustele natuke juurde panna . Oh, sa inspireerisid mind praegu . jaa . sa tunned , et sa oled . ja siis ma teen vaatan draakoni poole ja . ja hõikan talle , et . suht rõbe oled . okei , tema rollib seib , eks ole ? just täpselt , vist on seigi , palun . võib-olla teab , mis see tähendab , seda on mingi asja . sõnad teevad haiget . sõnad teevad haiget . see on 18 , mis on , mis kõrgem , kui sa tahad . see on kõrgem , kui ma tahan . just . miskit juhtu vist , eks ole ? jah . just . see on mu käik . see on su käik . Nüüd , kus ma olen inspireeritud , nüüd ma ei taha ju üldse nii väga põgeneda enam . ai pekki . miks sa said just inspiratsiooni , et saik , noh . pange , poisid , väga hea . ei , aga no mis mul on , mul ei ole mingeid asju käes või ma löön nuiaga teda või . ta lihtsalt laseb kõvemini peeru mul ette vastu seisma . mis ma teen ? ma olen , ma siblin nii vähe ka , ma ei jaksa kuskile . kas , kas ma , ma ikka taganen selle ukse poole ? okei okay. . mitte rikkuda sinna kuskile . Nice , oota , aga siin on mingisugune kuhi ees ja üle selle kuhi ma ei hakka ronima või ? saad ka . Lähed külje pealt . Niimoodi, nüüd ma pean nüüd õpetama , kuidas nüüd kõndida . sama ruudu . see ei ole kobe , saad aru . kas sama ruudu peale saab olla ? ei saa , eks ju . teisega mitte . selge , siis ma olen lihtsalt nagu siin tagapool , et oleks nagu diagonaalis . sa otsid sinna . nii , aga ma olen väga inspireeritud . otsin mingit , üritan mingit juhust neid , ei , mitte juhust , ma üritan enda peas aru saada , kuidas mina peaksin draakoni vastu saama , aga ma ei ole leidnud selle vastust ka praegu  ei tee midagi . varjun , kunagi selle taha . TM-il vahetatakse patareisid praegu ? jaa . see on parimus , aga ta läks sellest tooma neid patareisid . nii . nüüd siis me oleme kõik paigad ju  nojah , siis saab , kuulevadki . oota , kes see Mikkel , sa oled sellesse rääkinud ? oota , kas meil on enam , meid on enam kuulda või ? Märt on niikuinii kuulda , tema . Märt on . okei , sorry , ma ei tahtnud segada , inimesed magavad siin . ei , ei , päriselt , need on , ma mäletan , kui ma ise mängisin ka kunagi , ma lihtsalt nii huvitav oli , aga ma ikka jäin magama . ei , ma ei maga , ma mängin edasi , samal ajal juba . siis ärkan üles juba kogu asi on lõppenud juba , kõik mingid on tapetud . nii , väga hea . Ovo , hääl peast tuli tagasi . nii . ei okay. lahkunud kunagi su peast . klassik olev . aga , okei , see oli sinu käik , tegid oma inspireeritud põgenemise , mille peale siis . okei okay. .
nii, tuli tagasi. Mille peale siis te näete, et ta üritab tiiba tegemast õhku paisata, aga teile kõige teab silma, et need tiivad paistavad liiga läbi paistavad. Liiga, näete liiga palju neid veene ja veresoonjad läbi. See ei tundu olevat piisavalt kasvan, piisavalt formuleerinud tiib. Ja te üritab ennast õhku lükata ja näete, kus mitte mingit jõudsalt sulle, ta ei kerki isegi mitte meetritki maast. Kuda, kas Belbriks teab, et kas nende trahkuritega on võimalik rääkida ja kuid, kas on nad rääkida oma keelt või nad saavad, on nad intelligentsed, saavad meeldada? Anna mul üks, mis ma ütlen sulle, on üks nature check. Nature check? Jah. 14. Okei. Ütleme niimoodi, et saad teadeks sellest, et täiskasvanud draakonid ja sadu aastat või sinna kenti ja rohkem veel. Eks nemad on suutelised ja nemad on väga intelligentsed olevused. No üldsegi draakonid on intelligentsed, aga mitte üks saa kõetad selle peatsega, et sa oled suht kindel, et see, kes on just koorunud ja sündinud, ei pruugi olla kõige nii-öelda intelligentsem. Eks siis, lõpuks siin see, et hea vestluskaaslane praegu mitte. Jaa, ütleme nii. Jaa. See on see, mis sa tead. Nii, aga draakongis ütleme just õhku tõsta ja keel õnnetsustuse liiguks hea meelega ütleme sammu kaks otse Rochelieu suunas. Draakon läheb niimoodi või? No ta läheb nüüd jalgu mööda nii-öelda õites. Ja sina märkad vähemasti, et tema kõri tõmbab erg punaseks ja midagi hakkab seal sees just kui põlema ja ta on silmadega, vaatab sinu poole. Aga praegus konkreetse hetkes ta peedid ei midagi. Et kes teab, mis see on? Möödus nähtus. Rääkis möödus nähtusest, Amadeus. Nii, olgu. Tunne on. No ma olen üsna heas kohas, kui edasi seisab paigal. Ma... Tekniklile ei ole keegi, mis teas kohast praegu. Mina siis ründan teda. Okei, liigunas kuski ründan paika, et sa läksid ühe ruudu kaugustamast. Ja ma pean, et saan seitse sammu teha. Aga ka kõike tegema. Siis siin. Just põrata. Jah. Oh, nii. Straight up the old butthole, väga hea. Sul on siin all ports rünnakuid. Jah. Ma eeldan, et sa tahad oma toikaga äsada. Jah, ma äsan. Toikaga. Okei. Siis viskama T20, et lepid ja vaatama, pane see hiti number, sinna pluss mis number otsa. 15 plus 5. 15 plus 5, see kõlab põrõtud. Teneeris, ma ei nooma eelis. Ja jooksed nurga tagant välja, posti tagant välja, selle taha ja tõmbad talle oma toikaga pikki, noh, mis me ütleme siis, ütleme selga. Ja võid oma pilastuspunkti kirja panna või perda. Ehk siis 1D6 pluss 3 ja 1D6 on siis just 6. Plus 3 ehk siis või kokku 3. 6 plus 3. Selge, 9 punkti damage. Panad talle toikaga selga ning näed, kus sa oled väga palju draakonitega kakenud, aga ta tundub väga nii-öelda palju sest igavõtvat või vähemalt ta ei tundu olevat nii ohtlik kui enamikud draakonid tead. Ta ei tundu väga beefy, ütleme niimoodi. Ja saab 9 punkti damage'i, ehk toikaga. Kas saad veel miski teha? Ma mõtlen, mul on need mingi bonus actions. Just. Et ma kasutaks ühte key energiat. Ning teen raevuka rusika rahe. Okei. Sa kaks asja teha. Mul on selline bonus action. Võtad palju asja. Sul on kassi tegelikult. Sul on running action. Okei, tavai. Jah, kasut. Okei. Mis bonus actioni ma saan haidida või? No nii, talk me through. Uuesti veeretan. Nii, nüüd sa ründate need rusikatega, mis on endiselt plus 5, nagu näha, ikka on plus 5, hea lihtne. Ehk siis veereta kaks rünnakut. Ehk siis T20. Just täpselt. Esimene on, oi, 20. Crit. See on critical hit, mis on väga positiivne. Saige kõige see aplausi. Critical hit. Wow!
väike aga võimas . Täringud on mu poolt päris tugevalt ära . kõik olid mingid , kas ma peaks . me kõik siin nii-öelda üritame loovad olla ja nagu olla huvitavad ja siis lõpus , kui täring veereb õigepidi plastiktüks , kõik on . ja. Sa üritad stseeni teha , et kõigil on suva . Outplayed by plastic . nii , aga no okei , rusikad pole küll väga ohtlikud , aga sa saad nii-öelda topelttäringut veeretada , ehk siis üks T4 asemel kaks korda T4 . T4 on see , mille peale sa tahad astuda . T4 on siis see kolmnurk jah . ma veeretan kaks tükki korraga . absoluutselt . kõige , siis see , mis alla jääb . esimene on üks ja teine siis on kolm . 1 + 3 = 4 pluss siis kolm , nagu ma näen selle pealt , on siis 7 punkti lööki . paned nuiaga , siis paned ühe rusikaga järgi ja teine rusikas . uuesti veeretame ? jah . see oli kõik ühe rusikaga või ? ta on kaks tehniliselt , aga teeb eelmine . seitse , seitse . veel priksiga olen eemal . see läheb pihta . üks tee neli nüüd . nüüd me saaks üks tee neli . teeb hulgaga . kolm . pluss siis kolm jah ? 3 + 3 jah . just , 6 , okei , võrratu . paned nuiaga , klubid kaks korda rusikatega järgi veel ja sa näed , kuidas ta lonkab nüüd oma paremat tagajalga , ainsat jalga ja liigub siis , aga endiselt kumab ja põleb suu vähemalt kõri , aga . ma hüüan ka , oh yeah . see on sul free action , võrratu . ma oleks sõnast meeletud , härra Esk . võrratu  nii , kas sa võid veel miskit teha ? sa ei pea . ma ei tee midagi rohkem . sa võid reaalselt praegu lihtsalt one liner , palun . It's oh yeah . minu one liner on oh yeah . võime koju minna . nii , aga Kalev , mis sa teed ? kas ma tean , kus ta nõrk koht võiks olla ? Anna mulle üks , ütleme nature check . Okei. 21 . võrratu , okei . sa oled lugenud draakonite kohta üsna palju võib-olla või vähemalt kuulnud kõrtsudest . ta teab kedagi , kes teab kedagi , kes rääkis sulle draakonitest põhimõtteliselt . ja see tüüp teadis kedagi , kes ta rääkis seda kunagi . ja selles mõttes sa nuputad ja mõtled selles hetkes , et see koht , see kõri , mis praegu kumab nii eredalt  tõenäoliselt kõige vähem soomuseid . tõenäoliselt see võib-olla häiriks seda , mis iganes sealt välja on tulemas , kui see saaks viga . mul oli hea roll ära nii-öelda . no kuna mul on vibu juba vindes , ma olen valmis , siis kõrri . Nonii , aga siis anna mulle oma vibu . kus ta Kalev , sinna Kalev , nii . ehk siis jah , siis ka T20 ja pane oma siis  pikk vibu , longbow , boonus otsa . see siis jah ? just täpselt . 15 + 7 . see on täitsa number , see on 22 , mis läheb pihta . nii et tõmbad vibu pinna , sihid kõri poole , lased lendu ja tabab täpselt seda kõrri ja näed , kuidas noh , see tuli läheb nii mõlemal poole , nii suu õõnde kui ka tagasi keha sisse ja vaikselt hakkab hääbuma  võid igastusega veeretada oma damage'i . see või ? Simsi päring . mis ma pean peast teadma , palju selle fucking tahke on või ? pane kokku . 2 . nii , pluss . pluss 3 , 5 . 5 punkti damage , okei . lased nole lendu ja tabad kõrri ja vähemalt see häiris tema seda , mis iganes ta oli plaanis tegemas . aga noh  otsad ei saanud sellest , ära ei lämbunud . aga igatahes nool on siin kinni ja turitab välja . tahad veel miskit teha ? ohkan sügavalt . on sul bonus action , väga hea . ohk action . nii , kui see on kõik , siis Rošele . ja , hõikan taaskord . et sa vist ei kuulnud mind . sa näed välja nagu mingi kuradi sulgedeta kana  ja siis Working grilli hand , see kasutab jälle siis . töötab . no nii , võist on see , eks ole ? jess . ta nagu klassivõitluses on siin . 6 . jaa ja. , toimib . toimib .
nii , su sõnad , mis võib-olla ei ole arusaadavad talle , räägivad igastahes solvangukeelt ning ta tunneb hinges valu . midagi muutus temas . kui ta siit lahkub , siis vähemalt traumaga . nii . ühesõnaga , ta võtab võrratud alla . võtab võrratud 1 damage . terve damage . Psychic . peas on valu . üldse , et ta ei saanud aru sest , eks ole . jah , aga . ta ei saanud aru sest . aga tal siis on disadvantage järgmise attack rolliga . okei okay, , võrratu . mis on , okei okay, , läheb kirja . ja olles seda väga karmi näoga öelnud . Lähen siia posti taha . õige mees . ma kujutan seda endale ette nagu . lihtsalt , sa oled nagu sulgedeta kana . sõrni järgi . ikkagi gentleman . Bell . Olles näinud , kuidas Kalev laseb talle kõrri selle noole otse nagu kõrri sisse . mul tegelikult , jaa , täiega tahab , pane veel . mida ? sa oled ju käik , eks ole . ma jumala haig , mida sa ostsid . viska mulle D20 lihtsalt tooret . 14 . sa tunned ka inspireerituna natukene . nii , aga rääkides inspireerimisest , siis draakon , kelle mis iganes kõritööd praegu just nii-öelda häiriti , pöörab ümber ja vaatab väikest Amadeust , kes peab nüüd lootma jääma teuseks Machinale . jõudsid talle Rock Me Amadeus . seda ütleb , aga ta ütleb igastahes kehakeeles mõlema küünisega ja hakkab rappima sind mõlema käega ja rünnak 1 . kaksteist on suurem või väiksem kui sinu AC ehk armor class . Armor class on 13 . siis see läheb mööda esimese , sa blokeerid eest ära või noh , põikled eest ära , aga teise mitte . 22 , kas läheb ? ja . endiselt sama jah , okei okay. . Esimese löögi sa ilusti põikled eest ära ja teine komplekt küüniseid tuleb ja tabab sind piki . oi , okei okay. Vahtimist ja okei okay. . ma oskan , ma tahan , aga 11 punkti . sa oled olnud arsti juures , sa oled mingi vaatustas seda šanssi ellujäämiseks mingi oo , vau , okei jah . No aga 11 punkti läheb selle punkti eest maha . mis sa ütlesid , et üles hakkad nüüd järgima nüüd . Disadvantage , absoluutselt õige . kuigi see on mõlemal rünnakul või kuidas see läheb ? esimene rünnak pärast seda või esimene komplekt rünnakuid ? Next attack roll , nii et jah , sellele ei ole . teine läks ikkagi , esimene läks mööda . Kalev otsib teoseks . aga teoseks mahtunud ei ole . mul on 6 elu alles . aga väga hea . tõmbasid praegu niimoodi , 6 elu . vaatasin , on vigastus üle , kiire triaaž . ei , sa . minu pikaajalise . sa pead järgmise käiguga , sa pead järgmise käiguga oma kätt otsima . nii , aga oleks lõpetanud siis nii-öelda sinu küünistamise . näed samamoodi , kuigi see okas endiselt kurgus , siis hakkab uuesti , kõri hakkab üles valgustama ja soojenema  ja no mingid kogused , mis paistab olevat nagu laa või tuli vähemalt , tilgub sealsamast nooleaugust nii-öelda välja ja valmistub midagi tegema . aga see on tema käik , mis on siis Amadeus . jep , minu kord . absoluutselt , veel on . nii . veel on . okei . ma ründan teda . okei . Kui sa üks vend reaalselt sureb , siis teine on posti taga . hästi , paned . ei noh , know your limits nagu . okei , aga siis . nii suur risk , mida perse . davai , ei no ründa muidugi , pane . nii , sa tahad toikagi , eks ole ? jah , toikagi . siis peatume toigas . tal ei ole küsimust enam . D20 jah . just nimelt . D-toigas . 6 . pluss . okei okay. . 5 . ahah . kokku . 11 . ei ,
lööd toikaga ja tõmbab korra hammaste vahel kinni ja läheb lahti selle sama toika ja blokeerib sellega su löögi esimese . ma kasutan oma viimase ki energiapunkti . absoluutselt . ning kasutan oma boonus action'it , astu tuulde . kes see mõtleb ? see on . kas õlgid ei jooks veel ? õlgid ei jooks veel . Step of the winner . jah , ja ma siis disengage in . tuule samm . miks sa ütled seda eesti keeles just ? ma eemaldun sellest suhtest . nüüd see on see , okei , nüüd sa võid nii-öelda joosta ja ta ei saa sind nii-öelda järgi tabada , nii et sa võid 7 ruutu liikuda , kuhu tahad . Aga ma tõtan , mul on see double distance . ja just ehk siis 14 ruutu on sul lõigus . Jongad . 1, 2, 3, 4 sa võid põhimõtteliselt välja minna . mis sa ei mõelnud ? ma jooksen . mis üle maalt nagu ? ma jooksen , ma lähen . jooksen Rochelle jõe selja taha . selles mõttes vägev , kõigepealt hoob täiega ja siis traagon . mis minema ? vot , annan oma parima . Okay. see on tuntud . saatusiroonia oleks see , et jookseb välja , siis saab trolliks nuiaga . rääkides nuiaga saamisest , siis Kalev , sinu kord . röödan seljaga siia poole . no siis ta ütleb , et TNT-s ei loe . That's really dumb , davai , ma lasen . kas lasen , kõigepealt . Elbriks , aitäh . tundub safe . paneks selja tagant uuesti selles mõttes . kaela regiooni ma jätan jällegi . ja ikka . okei . sealt ju seda mahla juba pritsib , et . 1D20 ja pane 1D4 otsa ja pärast sellele lähed , sest sa oled inspireerivaid sõnu . 1D4 on see üks püramiid . see , mille peale osta ei taha . jah , loe kokku küll . 4 . kaks . Lähme kõik minema , mis sa tegid . okei , ma vaatasin su boonused üle , jah , see tõepoolest läheb väga edukalt , tõmbad pinna ja läheb mööda ilusti . võib-olla põrkab korra pikemaid soomused tema selja , mis ilmselgelt on veits tahkemad kui kõhu all , oleks pidanud selja tagant ründama ja põrkad minema kuskile kaugusesse . tegijal juhtub selles mõttes . sul ka ? kas on su käik , kui sa jooksed veel nagu teedki ? ma jään sinna võrratu . Felbriks jäänud selja taga . Rochelle . ja , Amadeus , kes on jõudnud minu selja taha , ma pööran väga traagiliselt ümber . vaatan , et poiss täitsa veritseb . panen sulle käed külge . ja minu kätest tuleb siukene raviv energia , ehk siis sa saad 6 hit pointi juurde . aitäh selle eest . ma noogutan , aga ma ütlen midagi , et energiat kokku hoida . ja siis ma pööran Kalevi poole . hõikan , et hästi paned . nii et sa oled inspireeritud . meil on nii positiivne . Jesus , ei , Kalevile see aitab , sest Kalev on lihtsalt nagu oh, fuck you . sa oled nagu pill . kas on su käik , Rochelle ? see . löö seda posti . kas ma tehniliselt saaks minna Amadeusi selja taha ? või ma olen täitsa vastu seina juba ? Saad sul olla küll , kui tahad väga minna . nojah , ma selles mõttes , ma näen üle pea , vaata . nii . no clip on . pool häkkiga . render distance oli siis maas . ma pidin tulla ukse kõrvalt tegelikult enne . ümber ukse . kõige võiks ukse kinni . väike installatsioon . ainult uks ongi selline , ei ole . ümber logic . rääkides loogikast , siis Bellbricks , kas sa teed ka midagi täna ? jaa oh. . nähes , kuidas Kalevi see teine lask ikka normilt sakist tulli .
siis ma lähen jooksen ja üritan selle ust tahti seal minna . Ma ei ole julge , mida tahtsin . see sai normaalselt sisse . mul täiega valus . Minna selle ukse juurde , hakkas logistama , siis see on ennast snapisse tõmmanud . nii et nüüd tuleb , anna mulle strength check . üritas seal lahti kangutada . kuidas ma tõmban lahti ? okei , ma olen väga inspireeritud . ja mis asi strength vä ? just , pane see . see , mis null on mul vä ? no 16 . 16 , sa raputad ja tõmbad su ust küll ja tundub , et isegi , et annab järgi , et veel natuke veel sakutas , sa tõmbaks ta hingelt maha . mis iganes ramm su sees on . aga see juhtub kõik järgmine . no sa pead veel vähemalt ühe korra veel sakutama edukalt , et see... . no ma jään praegu sakutamiseks . absoluutselt kangelaslik . Draakon , hea meelega pööraks ümber , kui saate ja endiselt , issand jumal küll , kes see seal on . endiselt siis kõri kumamas . laseb välja väikse tulepahvaka oma suust . pahvak ju . ning ma vaatan . ma olen grillkana ju . Teie ei näe , ma olen täpselt tema ees ju . vaid näkku mulle . Lunch is served . Oh no . äkki laseb ukse eest ära . sa oled nagu ahjus lihtsalt . kuule , aga ma olen juba uksest läbi . jah . nii . Rossel jõudab ukse teiselt poolt lahti . teised käsi oli , pistab peale . tšau . siitpoolt saab ka . nii , aga Amadeus ja tegelikult Bellbriggs ja natuke ka , mitte Rossi üle , vaid Kalev . andke mulle kõik nüüd dexterity save . ehk siis see karbika siin . 25 . 3 . üks nina vead enam ei . nii ja . 14+3 , 17 . Need on head numbrid kõigil . 3+3 , 6 . aa , no siis . sa ei kukkunudki . ma lihtsalt hand wave'in selle . okei , ja siis sina võtad täis 9 punkti vigastust ja teie võtate 4 . ja kogu see nii-öelda esimene koridor justkui on täidetud tulikuuma tulega , mis siis . ma sain 9 ? jah . okei okay. . 3 elu on alles . esimese astme põletus , ma arvan . Still standing . kõik astmed käes juba . Still standing . kaigas ka põleb käes lihtsalt . nii , aga ta hea meelega liigub veel 6 ruutu ukse poole . palju tore . paluda . ma olen ukse taha peitunud . no kui astun peale talle . okei , siis ta jääb ühe ruudu eemale . ja . ütleb künnistega tabada kedagi , kes . miks ? no miks mitte ? ütle üks hea põhjus . ma ei ole seda rünnanud . sest see on üsna vähem . ei ole ka . sa osalesid . 15 läheb pihta sulle . ma nägin vist . peal lööb ma jah , ma olen surnud . me peame Beni Illi tegemist edasi tagasi jooksma . nii ja sina võtad tagasihoidlikult 7 punkti vigastust . küünistab sind selga ühe poole , ühe küünega ja teine küüs lendab sulle kohe järg . ehk siis teise küünega tõmbab ilusti mööda , kükitad võib-olla valust või muust asjast ja tõmbab pikust ja  tuleb ukse kinni , lukku põhimõtteliselt , sa näed , kuidas osad need metallised toikad on nüüd väänatud nii-öelda väljapoole ja blokeerivad arvates selle ukse avamist . selge . no see läks väga hästi . see läks hästi , rääkides hästi minekust , Amadeus . oi , linn . ma ei tee siis teiselt poolt ust lahti . mina . ma liigun . nii . Intelligent . mitte kaardist välja , aga okei . jah , ma ei liigu kaardist välja . aitäh . teisele poole . ma lähen , kõnnin siia . 1 , 2 , 3 , 4 . 1 , 2 , 3 , 4 , 5 , 6 , 7 , ma ei tea , posti taha . üldiselt ma kõnnin . asi on nagu . ma lonkan . ma nelja käpukil rooman posti taha . sa roomad sama kaugele , kui sa niisama . ma roomad sama kiirusega , kui ma kõnnin .
väga konkreetlik , okei , Kalev , näita , kuidas tehakse asja . tundub , kus see sitt koht , kus olla . nagu ruumis draakoniga või ? jah , jah . ma ilmselt tahaks liikuda siia . okei okay. . üritab sind küntega veel takka saata . kas küsima küll , aga kas 19 läheb sulle pihta Arnold Klassile ? Läheb paraku küll jah , sest et see on ainult 14 . nibin-nabin . oi , okei okay. , annab sulle takka 13 punkti vigastust . Sama pulga peal . mul põhimõtteliselt selgroog on nüüd väljas , sama punt on näha juba . võrratu . aga tõus siis on kõik , eks ole . siis kuklasse uuesti . absoluutselt , veeta mulle . kas on inspireeritud ka vist või ? jah . ikka veel või ? sa ei ole vaja teinud midagi . Need sõnad läksid mul väga korra . ma tõstsin väga tugevasti , sa oled väga inspireeritud . seitse . nägime . inspiratsiooni saab juurde veel ütelda . pluss see , et seitse võib juurde ka liita vaata . noh , see on see kuradi , okei . seits , 14 . seitseteist tuleb . täpselt piisav . oh , nice . nii et lähed seal tagant uuesti teele ning seekord veidikene siit siin nii-öelda külje poole , kus on vähe neid soomuseid ja ilusti lased läbi sealt kõrist ja veerand on üks damage . Damage . see on see jah ? Sims , see on liiga number , mis peaks olema . no mitte kui sina , aga teised . mul ei ole midagi . kuus . üheksa . üheksa punkti vigastust . okei okay. , sa juba näed , et noh , oled lastud nüüd läbi , sa näed , et üsna palju nii-öelda neid kõritükke , nagu öeldakse , on tipenemas ja tal ilmselgelt on juba hingamisraskused ja stabiilsusprobleemid samuti . natuke nagu sina , siis kui muidu jõid . sinna kanti . nii , see on see kõik . teistele teadmiseks , kutid , see on mu viimane viimane kord , kui sa meiega koos tuled tööle . absoluutselt igas mõttes see on mu viimane . muideks ma tahan ka teha . Elbriks , palun kõri . ma tahan ka öelda midagi teile , sõbrad . ma hüüan üle katakombi . see on võib-olla minu viimane ka . kui juba viimastest jutt on . oli tore . rääkis toredast siis , Rošile . ilmselgelt ma käisin Kalevi labis draakoni kohta lugemas , sest tema ise loeb nagu tuleb , siis kas ma tean midagi sellise informatsiooni kohta , kas draakonit on võimalik maagiliselt magama panna ? aga nüüd see nature check . aga paneks magama . Justin . see on veeretuselt juba 19 . okei , see on juba kõige number , okei okay, , võrratu . sul ei ole mitte mingit põhjust arvata , et miks ei peaks saama , vähemalt mitte nii noort  nii ütlebki või ? jah . okei okay, , siis ma toimin selle teadmise pealt ja ma üritan teda maagiliselt magama panna , ehk siis vibutan oma sõrmi ja siis okay. lihtsalt vilistan siukest väikest . nii . ja siis . 18 . mis on siis , kui palju peab alles olema , eks ole ? just . kiire matemaatika , seda pole nii kiire . ja kui see nüüd töötab , raske . jah , 18 , eks ole , jah ? mis iganes sa teed seal , ütled uinutavaid sõnu või muid asju . tundub , et ta on väikselt ära väsimas , sest pikast päevast oli ka tegus võib-olla ja vaikselt hakkab ära vajuma  ja .